Shalom. Shalom. Amba borongi parjolo, ima pertangan pasyon, tapabulus tapasadar hatta, patiu si taonon itu hatta Yesus. Marede bahita nomor 76 ayat 1 ayat 2. Mari hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangi do tanon. Amin. Tabereng ma, iduk ni hapor siau ni, jala napa uju kosa. Ima Yesus nama nauton parsilangon. Sika nilas ni roha tohak naihian, so dietongi hailaon. Gabe hudul di siamuni habangsa ni debata. Pa ingot-ingot tamu ma ibana, na pa tahun paraluan sisongoni do pa ibana, sian aka pardosa. Unang ma marna loja hamu, unang mandate tondimuna. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu, jala si padumu jolma tu di bata. Upuji hami maguarmu, ho si palua jala si pangulu. Jala hodok hami ma, mauliate tuho, alani saluhut nabi na hemi patu paun hanguluan nami.
Saedongani mahami marite asi ni roham. Asa hupikir hami toktong na tinaumu dohot hama matemi. Asa warsakon hami dosa nami, dohot aka pangalosion nami. Jala asa tubuh dihami pamopomon diri, dohot hapor siaon nasitong. Jala asa maroha holongan hami, uhut mandok mauliate tuho. Asa Allah hami mengutuk ko, rodi hamatian, ale Tuhan, di homatama puji-pujian di tonga-tonga ni salu huria, naung tinobusmu, marhite-hite mundarmu nabadiai. Olat neon rodi saleleng nilelengna. Amin. Amin. Marede 152. Tuhan Yesus borhak tu Jerusalem. Jadi dia raun Yesus ma sisiana nasa puluduai. Jala di dokma tu nasida. Nana kok mahita tu Jerusalem. Jala terus ma tu anak ni zolmai sasudina. Natar surat dia ka hata ni panorirang. Ai pasahaton nama ibana tu aka perbegu. Gabe isahana lea anna. Jala tijuran nama ibana mate dungi mula mangulu ma ibana di hari patuluhon alai dang jatuh sinasida jala dang diboto nasida nah hina tahon nai Dungi dipasang kasih tuai malim dohot aka parise marapot godang didok nasida ma ahama bahenota ailando tanda di bahen halaki molo ipa pasombu ibana Porsea mahalak saluhutna tu ibana. Gabero mahalak rom mangarapas tanota dohot bangsota. Alaihe masarasya nasida imasi kaya pas situani malim dina satauni didok ma tu nasida nahurang rohanu hamu dang dipikiri rohamu na dengan ado mate sada halak humokop na toropi unang lau mago sadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri di hatauni ala situani malim ibana di nasa tauni ubayna disuruh rakon naneng mate ma Yesus sumokok bangsoi alai naik papungonna aka anak ni dibata aka namar serak dope laho pasadahon asa olak ni nasadari martutu manasida laho mamusa ibana alai didok nasida ma huhut unang ma dipestai sotunggutur natoropi marede nomor pitu ayat 4. Oh
Yesus ditemu-temu di Jerusalem. Dungi ono marinari asa daput paskai, saat ma Yesus tu huta Betania, naningana ni si Lazarus, nasi nunggulan ni Yesus sana mate. Jadi di Paulina sida mari si panganon ujuan di ibana, si Maria do makubasi, si Lazarus masada do ngana mangan di si. Gabe dibuat si Maria masa hati miak nardus na arga, na somersar, di miahi pak ni Yesus, jala obuk nama di bayan mangalapu. Jadi digohi miaki ma bagasi. Jadi sada sian akka si sianna, si Judas Iskariot na naeng majehoni bana madok. Buasa sogi nadis miaki arga 200, hupang bayan sinon leon tu akka na pogus. Alai dada na pogus na sinarahon na ubayan na dido ibana soni. Panak ko do ibana tahe. Diusung ibana do asi-asi ni halak. Ay tu ibana di pasaha puroi. Dungi nina Yesus ma, pasombu ma ibana, ay di parade doi hiratu ari hatatanonu. Ay totong do adong na pogos di tonga-tonga muna, jala asal ma olohamu, tarpatongon hamu do na denggan tunasida. Alay anggo au dang manotong di jolomuna. Itap na tarbahesa do na niulanai, naman joloani do ibana mamiahi pamataku, songo nama nanom situtu do hatakon tuhamu, manang diria pe dilihat portibion, dijami tahun muse barita naulion. Hatahonon na do nang dambi na enai, gabe baritana. Marde pitu pulusia, ay pitu. Tolang ni arinai dibagi halak narotu pestai mana naing roh Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare la manomunomu ibana uhut ma jauh-jauhon. Hosiana pinasupasu mana roh marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi Daud ni Yesus ma halu desada ima dihuduli hobartu natar surati. Una biar ale borusion, ida marajam do naro marsi hudul di anak ni halode. Jala halak parise nang bebas sian natoropi mandok tu ibana. Orai ma atong akasisian mi guru. Alai nama mangalusi, hudok matu kamu, out mau hom nasida, jojo ma akka batu. Marede hita walup betul. Oh
Tuhan Yesus batu pahon udon nabadia. Alai di hari perhubasan perjoloni paskai, didapoton sisian nama Yesus akanin nama. Tu dia ma, paterion nami diho panganon paskai dipangido roham. Gabi do Yesus ma, lau mahamu tuhutaan manopok sianu, dok hamu ma tu ibana, tona ni guri na dapok nema tikiku, diho maau sorang lahoman paskai rapdo sisiaku. Jadi saut ma, disuruh ibana sisianna dua halak, jala dok ma tu nasida, monolau hamu tuhutai, pajupang mahamu disido sahala, nama ngusuk aik sahudon, ibana ma iutok kamu, tu ibana ma dok kamu, dia do iya do bilu inganan, asa disi hupangan hami paskai, jadi patu dohon nama tu hamu bilu pergi jaksada, nalabas natipak hinebangan, disima paturi hamu dihita, jadi borhak masih sianai, dibongoti mahutai, jadi jupang matutu songon nani dok nai, gabe di pature madisi paskai, asa dungbut ari, Roma Yesus doho sisiana nasa puluduai. Jadi dinamangani nasida, hehe ma Yesus sian namangani, di tanggal ma ulosna, dibuat ma basahan, ditapolhon ma tu ibana, diusehon ma aek tu sambong. Dungi diburi mapat ni akasi sianai, diapusi ma dohot basahanna natina polhonai, dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus. Jadi didoki mandok ibana, tungho ma ale Tuhan mamuri patu. Doina Yesus mamangalus ibana, dang dia tu siho, pabaina kutuho anggunuaing, musepe boto omui, dungini nasi Petrus matu ibana, matua tanon, dang buriomu patu. Dungini na Yesus mamangalus ibana, mono soburiok ho, dang partuapo diau. Dungini na si Simon Petrus ma ali Tuhan, unang mahona patu, do matangan, do uluku. Jadi di dok Yesus matu ibana, halak naung mari di dekobe burion, ainunga sudi ibana ias, naung ias do anggo hamu, alai dang luhut tamu, ai ditadado si pasahat ibana, ubai na didok, dang saluhuna hamu ias. Asa dung diburi Yesus pat nasida, dipake mamuse ulosna, hudul ma ibana, didok matu nasida. Aide tu si hamu do pamhenaki tu hamu, digoari hamu doau, guru doho Tuhan. Jadi turedo pandokomuna disi, ai ido ahu tutu. Asa molau Tuhan jala gurumuna, mamuri patmuna, tamama nang hamu masih burian pat. Ai situruon do leon tu hamu, asa dibayan hamu songon naung bubayani tu hamu. Na tutu si tutu do na hudokon tu hamu, dan na ubalga anak somang sian indukna, dan na sumurung suruan sian amar suru ibana. Molo diboto hamui, martua mahamu mangulahosan. Marada 422 ayat sada. Oh
Jadi, dina mangani na sida, ninna jesma, situ tudo na udokon Tuhamu. Sada siak kamu, naing pasat tonau, dungi marsa situ tu ma ibana, gabe di padok bema tu ibana, datung awi Tuhan, alai nama manganusi, yai narap dot au manurdukon tangan natu parekawan, ido napasat tonau, tong donian ujung ni anak ni zolmai songon natak surat tian, alai marjia do halak napasat anak ni zolmai, tagonan unang sangat tubuh ibana tu hasyanganon. Alai adong masadasian akasisiani, nahudul jumono tu ibana. Haholongan ni Jesusi, ima dihilap si Petrus, jadi nina mamandok ibana. Sukun maise na nidok nai, jadi di pajonok matu labung ni Jesusi, mandok tu ibana. Tuhan, isei, gabe di alusi Yesus ma, ia tusi hulehon nasa topik na husor noponon, ima ibanai. Jadi, di sernop pema nasa topiki, dilema tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung di boduti, di pengoti si bodisi ma ibana, dungi idok Yesus ma tu ibana. Humatok ma ula si lomu, asa dung di jalo si Judas nasa topiki, Peter laudo ibana tu balian, alai borongin ma ujui. Alai dibongoti si polisi masih Judas namargoar Iskariot. Sahalak sian na 12, gabe lau ma ibana martup-tup dohot aka si tuan ni malim, rapon dohot aka panunggane. Manang dia dalana pasahaton ibana tu nasida. Jadi sian las ni rohana sida, marpadan mana sida mangalehon hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai, jadi didului matiki naune pasahaton ibana sosian pamotuan ni natoropi. Mari daya 112. Jadi dina banganina sida, tidak Yesus maroti di pasu-pasma, di penggoli majara di parleon matu akasicana hu madidok, jaloamu pangakamu dagi kudoon, dungi didak ma panginuman didok ma mauliate di leo matu nasida hu madidok, sudi kamu manginum siani, ay mudar hudoon, mudar perpadanani, nani useon humokok trok bain hasan di dosa, alai hudok matu hamu. Naso tu pabe inomoku ola nion sian perbui ni hau angguri sa rodi are sugut disima inomoku nei baru rabdota mudi harajaon ni damang. Jadi dung di endeho nasida ende puji-pujiane ruar manasida tu dolok jetun disima di dok Yesus tu nasida saluhut dohamu naing targasip mida au dinasa borngenon. Aina tar surat do, lombutan kuma parmahani, gabe marserak ma biru-biru nasi penguni. Alai ni nasi Petrus ma mangalusi ibana,
Agia sude nasida targasip midaho, anggoau nasotupa targasip. Alain na Yesus mamado ibana, oh Simon, Simon, nunga di pangilu si Bodes, nang sigon na hamusongon dahanon, alay audo manang yakoko, unang mitok hapor siyami. Jadi, dung mula sugot roham, pargugoy marohani akahangib, alay na si Petrus mamado ibana Tuhan, nahubas duaw, madungani ho tuhurungan nang tuhamati ape, alay na Yesus ma urok matu ho Petrus, dang martahua manuk saboringinon, so jolo tulu hali suada honomu ma so tinadam ahu, mari desra suya propak sada. Semane matang yang tuatai. Dungi sama Yesus rabdo nasida tu sada porolak namar goar getsemane. Jadi di dok matu akas jani. Udul mahamu jolo di son. Saliling di san aku martang yang. Dungi ditogihon masih Petrus dot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gabe marsak situ maibana. Jala bobonosan jadi dok matu nasida. Masai marsak situ do rohaku, hirana mate do, bison mahamu rap dohot au. Nungilaw maibana sautik tu jolo. Di patuka mabuhina tu tano martangiang ninama. Hali amang, namun terbain. Salpuon ma si yunumono sianaw. Halay tahe, unang marguru tu rohaku, rohamdo. Dungi mulak maibana tu akas sisiana. Jala tarpodom do nasida didapot. Jadi didok matu si Petrus. Dang margogo hamu hape nanggo sangombas. Dungo mahamu jala matangnya. Asa unang hamu bongo tu pangujunan. Aina girgir donian tondii. Alai gale do iya daging. Tarpodom sisian ni Tuhan Yesus. Dungi lau maibana. Padua liyo martang yang ninama. Mono sutarbain salpon da ikon huinum. Saya malomoni roham. Dungi dinaro ibana. Tarpuro masih sianai didapot. Ay masay duk si salibun nasida. Dungi di tadi kumma. Laoma ibana matangyang patuluhalihon madok hata odeng. Dungi didapoton mamuse akasisiana. Jadi didok matu nasida. Dadatan muna dope modom dohot maradian. Nunga dapot ikinan waeng. Sahat mahan anak jolmai tu tangan di pardosa. Hehe mahamu. Lau mahita. Di nungaro napasaton au. Ngalai di bawah si Jus do ingadani. Ai jocok do marpungu di si do akasisiani. Ye si Judas. Diarah ma aka soldadu. Dot akan aposo ni si tuan ni malim didapat matu si mata sulu-sulu palito doho senjata
Di boto Jesus do saluhut na naing songgok tu ibana. Jala ruar ma ibana di dok matu nasida. Ise do na jinalahan muna. Gabe nina nasida ma mangalusi ibana. Jesus halak Nazaret do ido. Dungi nina Jesus ma mangalusi nasida. Nunga hupaboa Tuhamu, au doi. Asamulo au dilului hamu, loas malau akaon. Ainaing do jupang na ni dok nai. Dang adong namago hubain agia sada na nilehon mi tuau. Alay nunga ni babotohon perjahian partinadan dinasida. Ay di do ya ina umma ibana mai. Ima takupamu. Asa pitori dapoton ma Jesus di ba. Tabi di hoguru laos di umma. Alay ninna Jesus mamaddo ibana. Marhua khotson anggia o Judas pangumau do HP di baiko pasahaton anak ni zolmai dungi Roma nasida dilalu homat tangan nasida tu Jesus manaku ibana Dungi adong masada sian dongan ni Jesus mangaluluhon tanganna disita mapodangna ditapulhon matu naposo ni sintuan ni malim sahala dipisikon ma pinggolna. Jadi Jesus matu ibana pasarong pudang mi ay na manita pudang mago mabahen ni pudang ay na sutarabayan au do di roham mangido siya damang asa dipadiri diaw saunari luwis siyan 12 loksa surusuruan alay songon dia ma disisaw hatani surati namaddo iko masado na songoni uji ma di do Jesus tuaka na toropi hira na dopak panamun doa hamu hehe marpudang jala marlebuk manakupau ari-ari doa unian hudur mengajari di bagas coro suadong ditakupamu alai nama sado sasudi naun asa jupang hatani akka panurirangi dungi ditadikon salu sisiani maibana laho mapurus asimar hamdiau anei cahuba di bata asa mangulu aku. Saya palambas marohami dahami pardosaon. Hodo ane Tuhan, dilindungi rohanami. Saya padua jala urupi hami sian sabli dosa dohot hamatean. Lehon matu au hatuami, jala tanginhon ma ele-ele pangidon nami. Saya manata maho Tuhan di hami aka nama kaolongiho. Ay sasada hodo di batani hatuan nami. Saya ajar hormatu au ale Tuhan Jehovah akadalanmu, asamar pangalaho au di bagasan hasitonganmu. Saya dapat kamobohim Tuhami, jala saya sima nama dongani kami. Saya tupakon magogom Tuhami, jala saya palua mahami sian rohasibu. Kuria eleison, Tuhan asiroham dihami. Kuria eleison, Tuhan asiroham dihami. Gok asini rohani Jehovah dohamu, rodi saing lilingna. Pasangapon mari di bata na di kijang. Amen. Mari des rastu sarai dua.
asini rohama dihamu dohot dame. Sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tatangihon ma hata ni debata di partangyangan pasyon na parjulo di tonga-tonga ni Huriata. Na huenet di basian barita pasyon naung jinahahon na king. Imana tarsurat sian Evangelium Johannes bidu 10 tolu. Mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 10 pitu. Songonom matar surat disidingkan ma tapaihut-ihut. Asadung diburi Yesus pat nasida dipakai mamuse ulosna hudul maibana. Didok matu nasida ai dia tuzi hamu do pambahenaki tuhamu. Diguar hamu dua guru jala Tuhan. Jadi turedo padok muna disi. Ai ido au tutu. Asamolo ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna. Tamama nak kamu masih urian pat. Ai sitiru dohu leho Tuhamu. Asa dibahe kamu songon naung hubaheni Tuhamu. Natutu situtudo na hudokon Tuhamu dang ubalga anak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian namar suru ibana. Molo diboto hamui martua mahamu mangula hoca. Ido ianggo sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus. Barita taringo tu Yesus namamuri pat niaka sisianna. Holan di Evangelium Johannes do boyju pak kita. Secara khusus Johannes bidu 10 tolu. Di mana peristiwa ini terjadi pada saat kebersamaan Yesus dengan murid-muridnya dalam perjamuan malam terakhir sebelum Tuhan Yesus ditangkap dan disalibkan. Demi membaca kisah pelayanan Yesus, mamuka pakkubasion di tonga-tonga di Portibion sejak awal pelayanannya. Bahkan di saat-saat terakhir pelayanannya, di saat-saat terakhir kebersamaannya dengan para murid-muridnya, saat di mana Yesus sendiri akan menghadapi via dolorosa, penderitaan sampai pada kisah penyalipannya. Alesai dipatuduhon Tuhata Yesus do tiruan namacai arga di tonga-tonga ni ulaon pakkobasyonna. Ima namar pardomuan tuna patuturuhod diri haserepon di roha kerendahan hati. Di mana kerendahan hati adalah menjadi bagian yang tidak terpisahkan dalam pelayanan Yesus selama ia melayani di tengah-tengah dunia ini. Kalau kita hubungkan dengan peristiwa yang terjadi dalam Injil Lukas pasal yang ke-22, ketika Yesus sedang menikmati perjamuan terakhir dengan murid-muridnya, di mana Yesus sendiri memberitahukan bahwa salah satu dari antara mereka akan mengkhianati mereka. Tetapi para murid justru mempersoalkan siapa yang dianggap terbesar di antara mereka. Tubudo parbadaan di nasida. Manangisi nasida rajuman nasumangap. Di hamuna ruas na hinaholongan isi rajuman nasumangap persoalan na jok masa satu partikian sunaingon. Isi nasumangap idu na jujut manigaya kaparsaurata karena kecenderungan hati manusia yang tak mau diremehkan, kecenderungan hati manusia yang tak mau disepelekan, kecenderungan hati manusia yang tidak mau dianggap rendah. Alani rohana mangalului hasurungan siana kadongan na asing nunga gabi say hirabakui di parngoluanon jalaragam do bui di bayin jolma anggiat bui marhasurungan ibana sian akadongan na jolma. Ale molo balik sado nagabi sumurung hala sia dirina.
O mana jok bui gabi patubu pangiburuan sahat tu nama kosome. Di habatahu sadiri rupani maradu do jolma mapariahi hasangapon. Siakup ni hamoraon dohot hagabion. Natulu hadirionodo nagabi sita-sita natumibo di jolmai. Laos borhat sianido gabiadong tubuh padohan ni halak batak namadok. Si bora guk dul otik. Mamora hita luhut. Alaikon sumurung ngau otik. Ikon di mana sumurung sia donganna. Alani boydo susah di bajolma molo sonang donganna. Alai sonang do rohani di bajolma molo susah donganna. Karena itu bisa saja ketika orang berhasil justru dia yang menjadi susah. Tapi ketika orang mengalami kesusahan, songonima sonang ni rohana. Molo sonang rohani halak, molo mamora halak bisa saja timbul iri hati, kecemburuan tanpa sebab, mencari-cari kelemahan, mencari-cari kesalahan, kemudian ada keinginan untuk menjatuhkan orang yang sudah dianggap menjadi saingannya. Salinai susah pakilalaanna. Molo mamereng sonang donganna. Balik sa sonang pakilalaanna. Molo dibereng susah tutu donganna. Alani dihamuna ruas nahina holongan manang bohape dekat aridaan ni ngolu si songonibe. Na mangolu di hita jolma dung tarkuar hita songon si huton Kristusi. Artinya orang-orang Kristen hidupnya harus berbeda dari orang-orang dunia ini. Dan jadi sarobang behita dohot portibion. Halak na porsia. Naso jadi hanya karena ambisi akhirnya menyepelekan orang lain. Hanya karena ambisi kemudian merendahkan orang lain. Hanya karena ingin dihormati. Kemudian menghalalkan segala cara untuk menjatuhkan orang lain. Gabi holan nakan nasuding gamma. Na dipikiri di bagasan ngoluna. Las omma nabui manigaya kaparsauran. Termasuk di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huria. Nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Alani pertangyangan pasyon na parjolo di bagasan bornginon. Dinatapai hutihut barita panaonon ni Tuhata Yesus, kita diingatkan bagaimana Tuhan Yesus sebagai pemberi teladan yang luar biasa. Dalam hal ini pemberi teladan dalam hal kerendahan hati. Kerendahan hati tanpa harus melalui pertimbangan. Apakah nantinya anggapan orang jika saya melakukan hal ini? Molotaida di kebersamaan ni Yesus rabdohot akasisianna dalam kebersamaannya dengan para murid-muridnya sebagaimana yang diberitakan dalam ayat sebelumnya, dalam ayat 4 dan 5 dalam Injil Yohanes pasal 13 ini diberitakan bahwa lalu bangunlah Yesus menanggalkan jubahnya. Ia mengambil sehelai kain lenan dan mengikatkannya pada pinggangnya. Kemudian ia menuangkannya ke dalam baki. Kemudian membasuh kaki murid-muridnya. Lalu menyekanya dengan kain yang terikat pada pinggangnya. Saya bisa bayangkan bagaimana perasaan, bagaimana reaksi para murid ketika gurunya, Tuhannya melakukan hal itu. Pekerjaan yang biasa dilakukan oleh seorang hamba menyeka kaki para tamunya. Tapi itu yang Yesus lakukan kepada para murid-muridnya. Dan yang dilakukan Yesus itu murni bukan untuk pencitraan atau karena ada maksud-maksud tersembunyi. Tapi teladan yang luar biasa dalam hal kerendahan hati Yesus sudah berikan kepada para murid-muridnya. Yesus murni memberikan teladan dalam hal melayani. Walaupun ia adalah seorang guru dan Tuhan bagi para muridnya. Namun ia sungguh memiliki hati sebagai seorang hamba. Yesus memberi teladan ketika para murid masih mempersoalkan.
Siapa yang terbesar dari antara kita? Yesus memberikan teladan dalam hal kerendahan hati. Ketika para murid masih mempersoalkan isi dona sumangap siak kitaon. Hati para murid yang masih dipenuhi dengan ambisi. Hati para murid yang masih memikirkan tempat yang paling terhormat. Hati para murid yang ingin dianggap terbesar di antara murid-murid saling menunggu untuk melayani. Namun disitulah justru Yesus mulai membasuh kaki para murid-muridnya. Ia bersedia untuk menanggalkan jubahnya yang ia kenakan. Ia bersedia untuk merendahkan dirinya, meninggalkan dan melupakan kehormatannya. Ia mengosongkan dirinya. Dan dalam diri Yesuslah jemaat yang terkasih, kita bisa melihat arti dari pelayanan yang sesungguhnya. Dalam diri Yesuslah kita melihat arti melayani yang sesungguhnya, bukan untuk popularitas, bukan untuk mencari nama, bukan untuk mencari pujian. Parsatuki na dosa luhut nai. Kalaupun orang terberkati dengan pelayanan kita, ikon saya dohono tamar sangat matuhane. Ikon saya tahati dako dosongan panidangi si Yohanes padidi, biarlah dia yang semakin besar, tetapi aku semakin kecil. Dalam diri Yesus kita bisa melihat arti pelayanan yang sesungguhnya. Motivasi bukan mengharapkan keuntungan dari sesuatu yang dilakukannya atau mengumbar apa yang sudah dilakukannya. Molo tabai pihak kanadingkan di tonga-tonga ni Pakko Basiota, termasuk di tonga-tonga ni keluarga Huria dohot masyarakat pe. Dan gak bisai pabobota kanadingkan natabai ini. Tapi itulah yang seharusnya kita lakukan sebagai orang yang meneladani Yesus di dalam kehidupannya. Karena bagaimanapun ketika Yesus melakukannya, ia melakukan semuanya itu karena bukti kasih yang penuh pengorbanan. Ia merelakan dirinya dihina, ia merelakan dirinya didera, ia merelakan dirinya disalibkan, bahkan ia merelakan dirinya menjadi tebusan untuk segala tindakan tercela di tengah-tengah dunia ini. Saya pikir dari kesaksian Injil ini kita melihat Yesus tidak banyak berkata-kata, hanya sebuah pesan yang disampaikannya. Jikalau aku membasuh kakimu, yang adalah Tuhan dan gurumu, maka kamu pun wajib untuk membasuh kakimu. Aku memberikan suatu teladan supaya kamu juga berbuat sama, seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Molo di guarhamu dua guru jala Tuhan muna, ai si tiru do hubahe Tuhamu. Asa di baik kamu, songon na hubaheni Tuhamu. Teladan yang luar biasa yang Yesus harapkan, itu juga yang kita lakukan sebagai murid-muridnya. Itu juga yang kita lakukan sebagai para pengikutnya. Asa tahanguluho matutu hasere poniroha martiruan songon nabi nain itu hatai jana ido natakas diodol hona apostel Paulus di kenosis mengosongkan diri marturu-turu tu hadirio ni Yesus songon ido na Filipi 2 ayat 2 saha tu ayat 5 dalam kerendahan hati seperti Yesus kita tidak lagi mencari kepentingan diri kita sendiri. Tetapi kita juga memikirkan kepentingan orang lain juga. Kita tidak mencari pujian yang sia-sia. Tapi mari kita sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Dengan rendah hati, seorang tidak menganggap dirinya lebih utama daripada orang lain. Tapi bagaimana kita terpanggil untuk memperhatikan apa yang menjadi kepentingan orang lain juga. Amang dohot inang, oma barita si pahusor-husorota, lau si hanguluhonota, di pertanyaan pasyon na parjului. Nata pasti saya tapatu pamai alani Tuhani. Karena kalau kita melakukannya, janji Tuhan, sebagaimana yang tertulis dalam ayat 17, molo diboto hamui, martua mahamu,
mangula hoca. Orang yang berbahagia halak na martua, halak na patuduhon marhiti-hiti hataridani ngoluna martiruan songo naung binain ni Tuhani tuhita. Amin, kita berdoa. Mauliati ma rohanami diho Tuhan. Na mangalehon tiruan nama cai arga dihami di ngolunami. Taringo tu haserepon ni roha. Haserepon ni roha gabi bagian nosotar sirang sian ngolum Tuhan. Di tonga-tonga ni ulaon pakko basiyom mo. Di paingo todo itu akasih siam mo. Di paingo todo itu hami Tuhan. Tiruan na dinggan na pinatuduhon mo asal laos mangulu hami. Martiruan songo na binain mo. Asimaroham di hami Tuhan. Takas mahu hangoluho kami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu nami haserepo ni roha. Di tonga-tonga niya kapar sauran nami. Di tonga-tonga niya kapakkobasion nami. Ay molo ulahami i ali Tuhan. Kabejol mana martua mahami. Atong para mahami Tuhan di ngolu nami. Bican dilehoko dopetiki parasian di hami. Pasu-pasu nangakaruas ni huram. Dinamar parsauran dohoto. Asa margogo hami Tuhan maka nguluhon hatam ditongani gulmit ni ngulu nami sigano pari. Asima roham se sama nasa dosa pangalosyon nami. Holan mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma peliata. Piliata tuado panidibata martangi yang mahita. Ali dibata mana mina di banua gijang. Hodo haroro ani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim.
Asalam hutada hami gudang ni silihon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mandok mahita di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu kami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panlisan nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang kami toki untuk pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona punah harajaon. Ndohot hagugon. Rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadia ma. Nama dongani hamu saluhutna.